fun. Siyak ni Manang June, Siyak ni Amag, Dagamiti for Decade Duo, Liwaliwati OFW, Liwaliwati aming nga Ilocano. hintay pa ba namin? Kultura tayo, literatura nga Ilocano, babakan sa miwing iti puso, sunata nga Ilocano. Arupada kami, ada kami, manan nga FDD, amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, ayat ti panangin inanayo, kabayatan nagtipinatek, tay nga Ilocano. Siyak ni Manang June, Siyak ni Amag, Dagamiti for Decade Duo, Liwaliwati OFW, Liwaliwati aming nga Ilocano. Adadtoy ti programa amang repet kadatay nga Ilocano. Babaen ti sonata iti biag ken ayan. sonata ang kansunan dagiti pagayam yung Manong June Seriales ken Yan Mark Pastor. Programa na isang Salomina asagot ti 4-Decade Duo Production Incorporated. Binuangay ti OFWs nga nagkapupay kadagiti kakabsatay sa Jay Balasi Utaaw. kaya dito yun lang ang mga gan Sweet Radio 97.7 Santiago City. Arupada kami, ada kami, manan nga FDD, amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, ayat ti panangin inanayo, kabayatan nagtipinatek, tay nga Ilocano. Aha, may kaniman nga daw iti bulan ti Pebrero. Alda ay bulan ti puspuso nga kunada. Puso nga. Kadamo pusong balaw. Ay, wanya. Wan, wala man kayo na awan iti Kapisi kasi. pwede kapisi na as of this moment. Kaya I'm sure dati inawan na dahil ang puso. Ayan. Di ka di. Alay ka. Wala ka na. Ibagbagang mawan ti kapisi na ate ar-ar mo. Baka no damdama ka. Hanto mamati ka niya mo. Nilaan. Kaya nga rin kaaruba, dangkayan da kami manan, italas iti talong nga oras, anya man apong nga lugar, tayo nyo itata. Dita dalan, man-maneho. Uno, pasahero kayo man. Dita palengke, makidapdapon. Wada, Ilocano, mga Ilocano, makidapdapon, makichenchenda. Ay. Bueno, si kami mo iti makichenchenda, bueno, glalako. Kasi na dyan. Dita magbalayo. Mag-uuldag kayo dita. Bueno, agobra na dumadu, mga house of chores, biglang Ilocano. Tas kumaglablaba. Mangmangan. Agplan-plansa. Agpalpal pa. Agmismisuot. O Miss Isa. Agpagpagaan. Ngagmay may isa. Okay, dito lang nga po 97.7 Sweet Radio Santiago City. Kadatiti karubayo. Padayo apo nga nakursing or naglotion nagtatay nakursing latatisiko. Ay, Manong June Seriales. Ken ka na kanyo nga John Mark Pastor. Agkong ko na. Agis iso ka, tapno pumutaw ka. Ngarod karuba para kadikit kidaw kan mga blaoyo. Ag-text kayo lang dito official text line tayo over 0977-369-1552. Di ta ngarod di sagot dan di mo na nga sunatata kasakbayan nga mga kablao ta kadagiti naka-online dahil ti ngarudan. Nasimbeng oras ken kanito kasimbeng panunod ko dimteng ka dito'y biyag ko anang ted maris ilubong ko nasimbeng oras kan kanito kasimbeng panunod ko dimteng ka dito'y biyag ko anang ted maris ilubong ko itataada ka dito'y arpan nagbalinak narektaken na sa
tengka dito'y biyag ko anang teng marisilubong ko itataada ka dito'y arpan nagbalinak narektakhet na sa lukan kastat inted mo arektat pusok ag nanayun awan ananay ko kastat inted mo arektat pusok ag nanayun awan ananay ko. Dengar tu mga sunata nga sa kapay ta talaga nga medyo masapol tati agtugaw kata tumader na. Alangan mo. Okay, naimbangal daw apo kada kitiya manarimaan nga dumdum nga kada tayo itiya gang ganaat nga pagilian dita Wono Balasyo taaw. We have Martilio, Mark June Acosta. Ren Samueca. Nanay Darlene Kang. We also have Gladys Canev every Sunday nga naka-online da gito eh. Yes, and of course, Ninya Gail Antalan. Boy, ken may manang Marieta Romano Labo of London. Kinantibilita Liana. Oh, and we have Evelyn. Ako ba? Baro ito, Evelyn. Evelyn. Yeah. Okay, gini Uncle Joel Tomas. Yes. Iti Hong Kong. Good afternoon kada kayo amin dita Hong Kong. Ita 4 decade Hong Kong chapter ng Itadauluan ni ating Angie Ragwal kan ni abirat nga Joel. And syempre, kini Ate Elaine Rosendo. And we have 2 more listeners elsewhere. Apo, dandali nga mapuno da ito yung message box ko nagadot yung message nga dagos ano. Ngarod karuba si Degan inton Sabadon kating kampa ng awis kada kiti adaan ning ingungutan na tibiyag nga kaya damat apong agpalailang inton February 11, 2017 aldaw ti Sabado alas 7 iti rabi sa Jai Ang Angelino F. Vizcara Senior Cultural Center. Para iti show mi apo na paulwan sa miweng tibiyag kaya featuring yours truly Manong June Seriales ka. Yan Mark Pastor. Wan apo ado pa apo ti kakadwami dita nga ag-perform. 32 da amin nga kadwami. Ado ta apo nga nagpresenta kat tatapay lang pagyaman namin iti panakitangga iti BECU City San Sebastian kasamat ken ni kabagis ko nga ni Alan Harlem Bakilit Fernandez for leading the isu natin nga awis kadagiti dancers ita bagong sibol kinagandan sa grupo and also guest tamat iti Sex Capade dancers in Santiago City. Naglalayang da kita. Kani ating nga Desiree Soriano. Ni umay sa finisyon. Ni DJ Sean. Kitaan tano makaumay isuna. Ay, kay promote na di kalman eh. Actually kung na medyo da conflict kanong amin iti schedule na iso nga madi nga unay nga sigurado. Si Hans daw. Si DJ. Sabi niyo. Ayan, kung pupunta si DJ Hans, siya na mag-host doon sa ating para hindi na tayo mag-recording ng ano tawag ladies and gentlemen, live from Angelino F. Vizcara Senior Cultural Center. Kaya lang DJ Hans Ilocano mo nga ro di programa mi. Wearing blue. The blue corner kung ano diyan. Boxing ako na. Kat ada apo free snacks ditan kana dapat iti chance nga mga bak iti TV, washing machine, electric fan kinudo pa may apo nga nagagatad nga electric premyo. Fan with microwave. And it is Sounds and Lights apo kat sagot iti Phoenix Pro Sounds and Lights by Sir Alvin Paparan. Iso nga medyo napintas to ti kimat-kimat dita unog. Nagmayat to ti sumala-sala dita ti balse ngana wag lang makima dagdig buy-buya. Ulitin mi apo into no Sabado February 11 kat iti tickets apo magatang sa Jaya Parokya ti San Sebastian parokya iti San Roque Parish itan de damanang Juliet. Kung ano pagkatangan ti ticket ko ticketnet.com. Social. Artista lang mo niya. Apo ticketnet. Ticketnet.com kat concert ni ko aja
ay Ogie Alcacid. Mo pagkadagitan tahantay maawatan dagiti sa saunda. Ay wala ya. May mayat apo no iti respetaran tayo dagiti sariling atin nga kunada. Actually this is the first time nga dati concert ni Ilocano dita Ramon. As far as I remember awan sapay ti nag-concert dita nga Ilocano. Ay awan. Ilocano ato ti akon concert pero siyempre Tagalog, English kung kunada tangem no Ilocano our very own mother tongue kung kunada dita apo ti pakasalakan itatalaang because of the BEC San Sebastian Project apo dati simbaan niya kaya mi nga mailappas iso nga daton mi apo dagiti pagbagimit ano kumansyon di libre awan ti bayad na ngam dagiti sumbrag ti agbayad tapno or iti katad ayan apo nagaduman na lawatan siguro nga dati ticket da di ba nagaduman ti nalawatan sige ada kitay dadu mga pangablaaw dita ba good afternoon manong lembaggal daw yung manan dita estasyon kablaok man family Domingo ken kablaok man manong ni katugangak nga agkasanga ita iso ni Ben Domingo manong request ko man jay English version to 7 Seas. Thanks. It's me, Lani, ng San Antonio, Difon Quirino. English ka no mo, Ilocano pa ilaang mo. Iso pa'y request ka dyan English version. Dito'y matapong Mixel R at Dakman nun nga umay makidanggay kada kayo ka-aruba kung naligap sa ang martilyo. Hello ka-arubas around the world. Kung na naman ang darling kan kat gurka puro isuda mo tagtutungtong. At inaimbaggal daw yung manong June kan ating JM kablaawa man amin nga dumdumuhek dito'y Taiwan kung kablaaw ang hindi tumuweka of Taichung, Taiwan. Kumusta man ang manong June ating JM nga danunen to'y nabara nga pangablaaw ko amin nga awan labas na nang nangro na kitay ay ayatok tibiyag tay anak ko ni Mark June ken nilakay ko Wilson thank you manong ko ni manang Marieta wat nimbagal daw you kunan ati man basa mong balong jay kanain ko nga bibuyan ni Mamik dagiti ay kay kanain nga bibuyan ni Mamik dagiti kantayo ita YouTube listening from Hilo, Hawaii with my mom Evelyn and my dad Elias Villanueva oy taga Hawaii umat adun iti pagayam tayo apo di Hawaii nga dumdum nga kiti programa tayo iti na minsan kat atamanan pag-imanan may amin na po dagiti agtetex dati nang ipaga ay manang ko always reminding me naman akong Rehina thank you auntie for reminding us kuna na pa naman ako dimliplipatan nga gidya agpaspasada dita sango ti Liberty kang kantayo nga kanayon ti patpatukarda nagpigsa kag katawa amino ko kuna na kana gidya aglalako ti radyo dita Palengke ayan good afternoon kada kayo amin na po dita Palengke iti Santiago hindi na minsan kanong alapan di Palengke ni Aji Kadwata di kano Palengke pangawatan ko ti rambutan agdengdeng agtakano nagpipigsa kano ti radyo da pinapigsaan di jayo nagpalengke kunana apo makapasyarta mo kung ano kasto nga oras ana kaso ka dito sa may estasyon kasanutang nga ma-check tatata kita mabalim mga ni DJ Hans di ba mamasyan awan mang tatatamdama iti assignment kanya na okay nga ro tapno to diretso apo di ba nagbabalas ito may samang pa nga sonata nga isagot mi kadagiti so amo na napangadumdum nga kada kami Kapitana, ipangulwam, daytoy asonada. Inkaalupuyan, babae nga agpatengada. Kastanda iti, inkayo amin na panakimay maysa. Inkay patapuken sa lunan naragsak ipakita. Ay kapitana ni kagawad, agpagpadaan ken ka. Di kaglilipatan kuyudem nga isala iwanas wes yung agpadpada paatiw kakatkaruba sa kay pag-atitiraksak panakikadwa kapitana rikusem sa lunan wen ala yagiti pagkakimay maysa papae anak ng rekta ikaksardeng at pandang mo ipalayot mo't patong mo wanes wes yut abagayo nakaay-ayo ay kapitana ipangulwam daytoy asonada inkaalupuyan babae nga agpatengada kastanda iti
kayo amin na panakimay-maysa. In kay patapukin sa lunan ragsak ipakita. Ay kapitanan ni kagawad agpagpadaan ken ka. Dim kadliplipatan guyudem nga isala. Iwana swesyu agpadpada paatiw kakatkaruba. Sakay ipagkakitiraksak panakikanwan. Kapitana rigusen sa lunan wen ala. Biagan di panakimay-maysa. Babae anak ng rekta. Ikaksar at pandanggo. Ipalayot mo't patom mo. Wanes-wes yun abagayo. Nag-ay-ayo. Sa lunan wen ala. Biaganti panakimay-maysa. Babae anak ng rekta. Ikaksar at pandanggo. Ipalayot mo't patom mo. Wanes-wes yun abagayo. Naka-ay-ayo. Ay kapitana ipamuluang dayti asunatan. Kaalukuyan babae nga agpatengada. Kastanda iti in kayo amin na panakimay-maysa. In kay patapukin sa lunan ragsak ipakita. In kay patapukin sa lunan ragsak ipakita. Dapat disunatan na Pauluan Kapitana nga naputar ti pagayam yo. Babaan ka dagiti familya mi nga nagserterbi iti barangay kang runan apo. Dahil di nanay ko nga nagbaling ng kapitan iti San Sebastian. Ken siyempre kini man ang Lourdes nga kapitan idi si bibiyag pala ni Manong. One. Dahil kita iti kapo-apo no apay nga naputar ko iti nga sunata kas pamadayaw ka dagiti aminan nga kapitana apo nga nagserserbi iti barangay nga no dati salananan no dasalaanan ay kat isudan apo ti mga alukoy kadagiti babae nga sumala. Dahil kita nga ro dito nga pangablao balong. Yes, good afternoon Manong. Binabati ko mga anak ko sila Jamela Rose at Jerry Cabueno. At yung pinsan ko si Dayan Pascual, kay Kuya Jay Mansisid Marino. Thanks Kuya, more power. More power. Nagmaya, more power. Okay, may saping ko balong, may saping pangablao. Kuya June and ading JM, greet yung manibot ko nga dadjay balay. Ading dinggay kanya yun ni Jean Daleha Obaldo. Ken siyak dito yung ni Eduardo Baldo Jr. Dito yung namilangan Alfonso Listay Fugao. Sabi ko mamanong June ken ading GM ket mangyag damit DJ Asinggan Pangasinan. Wow, sikat kayo mat idjayan manong kunanan eh. Ay. Actually talagang worldwide FDD kaya lang dito mamadida nga ma-access iti MixLR. It's an international kaslara pindutom lang mga gamon at kami manan oras at yun naman ang pasat tilubong ay wala data apo di application application MixLR nga rod pagyaman namin apo dagiti sponsors ti FDD first and foremost iti FDD Production Incorporated of course headed by Manang Darlene Can, Auntie Virginia Domingo Piscio, Kapsat Cathy Cabal Salvador, Auntie Letlet Ponson B, Felicia Seriales, Manang Marieta Romano Labo, sino pa yung kita consistent nga sponsor ta aduda actually nga sila lagi plata Island Flora, Tanay Elvira Takanay, Auntie Oy Hawksville Moro. And of course, locally we have the Agri Component Corporation. Apo, thank you very much. Dati na minsan dati nailako ko may isa po nga di si 70 Reaper Combine harvester is kaya na gumatang nga po iti Reaper at a very low price, friendly price kan siyempre original po nga piyesa iti Kubota. Yes. Kontakin nyo lang ti Ford kaduwa dumtito ti panahon hanak tungag kang kansura aglala ko akto ti traktura ay sursurwak sa amon taglako
Kan siyempre, dati barbaro apong nga innovation da, haanan nga agraraop iti bonubon, direct seed planter nga talagaan. Dati apuhan, awanan. Di ba ada di malpas da nga apitan ka di da pa yung dryer kasi di ba? Well, meron pa sila doon, di dryer, di James mo taltalo na hang yaw awit ta kinabanan. Tuloy awit mo, mabalim mong istakon, ta siyempre nabilagan. Kasi kapartak iti kwatay tatan iti agrikultura na gadot innovations nga may imbento. Pero And kasapa syempre, iti Eagle Rider Motorcycle Parts, iti Ramon Isabela. Lo kaya tiyo apot napintas nga maintenar iti motor. Maintenance. Maintenance iti motor. Nakakalaing. Nga mekaniko headed by Uncle Marlo Pabiling iti Pabil. Owned and managed by Mr. and Ms. Bong Lactao, Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandising and General Merchandise ko na nalatagan. Merchandising, merchandising. Merchandise. So katapos yan. And of course, and syempre, New York Heights Subdivision. Ngaro, dagiti pa parabista, dagiti nga sponsors may kay mga ganang Sampo lang tayo manato. 97.7 Sweet!